Kana mwĩĩ wa ũla mwanake wa myaka 20 Emmanuel Giggs Tata, na ũla ũnatiiwe nĩ thayũ kyumwanĩ kĩvĩtu ĩtina wa kũveva nzeve ya kwĩtĩkya methoi kana tear gas kavindanĩ ka maandamano, nĩ weekwa ũthĩnzi kwĩ ũmũnthĩ sivitalĩnĩ wa Pantia mũsyĩnĩ wa Mombasa, vala livoti ya ndakĩtalĩ yonany'a kana anatiiwe nĩ thayũ ĩtina wa mavũi make kũthitha na kũveva nzeve ĩte nzeo ĩtina wa kwĩkĩw'a tear gas nĩ volisi. O tondũ Angelina Mose ũkũlivoti nĩ kana mũsyĩ wa Tata nĩwaelesya nĩmaendee na kwĩyũmbanĩsya mathiko ma mwanake ũũ, vala mekaĩla andũ ma ngoo ya ũlau kũmatetheesya kũũngamĩa ngalama ya mathiko ma mwana woo na ala makeethĩwa kĩsionĩ kya Kĩnanie, Ũkamba wa Athi River, kauntinĩ ya Masakũ. Daniel Nzamba, na ũla nĩ mũneeni wa mũsyĩ ũũ, nĩwaelesya kana livoti ya ndakĩtalĩ na ĩla wanengane ĩtina wa kwĩkĩa ũthĩnzi mwĩĩ wa Emmanuel Giggs nĩ kana anatiwe nĩ thayũ ĩtina wake kũveva chemicals nzũku ĩtina wake kwĩkĩsw'a tear gas kavindanĩ ka maandamano vala mavũi make manathikie na kũtuma ataveva nesa. Na mwanake nĩwooneka kana nĩ ndakĩtalĩ, doctor, pathologist, Doctor Mbuko, na nĩwoona kana mwanake anakwie nũndũ wa, anatiwe nĩ thayũ kũlingana na kũthita kwa mavũi make nũndũ wa kũkosa nzeve ĩla yĩtawa oxygen, ambayo nzeve ĩsu nĩ kwĩthĩa nũnakusisye nthĩnĩ kana nũnavevie nthĩnĩ chemical fulani ama fumes. Tukiwa na wenzetu wa Muhuri, IMLU na IPOA, tumeweza kuwitness postmortem ya Emmanuel Tata, na kwa hakika kijana amekufa kwa condition ambayo inaitwa asphyxia. Huenda ile tear gas ambayo ilimpiga siku ile ya maandamano ilisababisha pakubwa kwa lack of oxygen, na postmortem hii ilikuwa muhimu kwa sababu ndio tuweze kufuatilia haki ya kijana wetu. O na wĩ o vo, nĩmaelesya kana ve livoti ĩngĩ na ĩla meteelete ĩtina wa ithimi ila ikũtwaĩw'a nĩ silikalĩ nĩ kana kũmanya nĩ kemiko yĩva yĩla mwanake ũũ ũnavevie na kũtuma atiwa nĩ thayũ. So, nĩsyo samples syooswa itwawe kwa government pathologist, nĩkethĩa athi akawete, akathime, na aimanya, ainengane report aswa nĩ kemiko myaũ ĩla ĩthĩa mwanake akusisye, kana nĩ nzeve ĩvw'ana ata ĩla mwanake ũnakusisye. Otherwise, ndakĩtalĩ nĩwamina ũmũnthĩ kũthima kwake na nĩwaandĩka report, nĩwatũandĩkĩa report. Nĩ kumana na mawũmũ ala mekw'o, mũsyĩ ũũ nĩwekala silikalĩ na andũ ma ngoo ya ũlau kũmatetheesya kũũngamĩa ngalama ya kũmũthika mwana woo ngalĩko sya Kĩnanie, Athi River, kauntinĩ ya Masakũ. Na twĩona mathiko matonya ĩthĩa mũthenya wa katano wiki ũũ, no nũndũ wa maũndũ ala mekw'o mawũmũ ma kĩ ũkwati na family ĩno, nĩtũnaisye kana nĩ family ĩte na ũkwati. Nĩtũũvoya endya ma nesa, mũndũ w'onthe ũla ũtonya kũtũtethya, kana kĩkundi o kyonthe kĩla kĩtonya ũtũtethya tũkaũngamĩa mathiko, ĩthĩa mamina kũtwĩka nesa mũno, na tũimavoya kũla kwĩ Ngai aendee na ũmaathima. Kavindanĩ kau, makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ nĩmaweta kana nĩmakũvikĩĩa kũthakya ĩkoani kotinĩ nĩ kana mũsyĩ ũũ wa Emmanuel ũvikĩĩe kũkwata haki nĩ kumana na kwasya mwana woo. Na tungelipenda pia familia wa feel kuwa, apart from postmortem, we are going to take legal action. We are emphasizing kuwa hatutaacha jambo hili, si masuala ya kufanya tu postmortem. So, imesemekana kuwa kijana amekufa kwa njia ambayo imeleta, amesuffocate. Ni kijana wa miaka 20, alikuwa anategemewa na familia, na ni huzuni kwamba kijana amepoteza maisha kwa njia ya maandamano ama ile maandamano ambayo ilikuwa imefanywa siku ya Tuesday. Umeelezewa zaidi kwamba alikuwa anangoja gari kuelekea Mikindani. Unfortunately, hali ikakuwa vile, na leo tulikuwa tumekuja tu ku ascertain the cause of death, na kwa sasa ni kuchukua tu hatua za kisheria dhidi ya wale ambao walifanya kijana wetu kuaga dunia. Emmanuel nĩ katĩ wa andũ atatũ na ala manatiwe nĩ thayũ vaa kauntinĩ ya Mombasa nĩ kumana na maandamano ala amũika manatwaisye isionĩ kĩvathũkany'o kũleana na Finance Bill ya mwaka wa 2024. Ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee.